2024-мӗш ҫул экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк пуласси паллӑ ӗнтӗ. Кашни тытӑм пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсене палӑртать. Вӑл шутра Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗн попечительство канашӗ те. Ҫитес ҫул ватти те, вӗтти те хӑйне кӑмӑла каякан ӗҫре хутшӑнма пултарӗ. Ҫуркунне ҫамрӑксем валли пултаруллӑ географсемпе, экологсемпе, ҫул ҫӳревҫӗсемпе тӗл пулусем йӗркелӗҫ. Географ кунне ҫурлан 18-мӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Ҫав уйӑхрах пирӗн республика Вырӑс географи обществи Мускавра ирттерекен фестивале хутшӑнма палӑртать. Унта хӗвеллӗ Чӑваш Енӗн паллӑ вырӑнӗсемпе, экологи туризмӗн маршручӗсемпе паллаштарӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫут ҫанталӑк енӗпе ӗҫленӗ, пирӗнтен уйрӑлса кайнисене хисеп туса асӑну хӑмисем вырнаҫтарма шутлаҫҫӗ. Шӑпӑрлансене пӗчӗкренех тӑван ҫӗре, унӑн пуянлӑхне кирлӗ пек упрама хӑнӑхтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисем хушшинче геотурнир ятпа олимпиада иртӗ. Ҫак лапамрах географи диктантне те ҫырӗҫ. 2024 ҫул Чӑваш Республикин экологи атласне тунипе те паллӑ пулӗ. Ӗмӗр-ӗмӗр тапакан тарӑн та таса ҫӑлкуҫсем те тимлӗхсӗр юлмӗҫ, вӗсене ытларах тӗпчӗҫ. Астӑвӑм сукмакӗ проект вара йӗлтӗрҫӗсене, велосипеда кӑмӑллакансене тата ҫуран утакансене пӗрлештерӗ. Нарӑс тата ҫурла уйӑхӗсенче хамӑр республикӑри Сӑр тата Хусан чиккийӗсем пулнӑ вырӑна ҫула тухӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак тата ытти ӗҫе пурнӑҫа йӗркелеме Вырӑс географи обществин Чӑваш Енри уйрӑмӗ 4 миллион та 800 пин тенкӗ тӑкаклӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.